Awe nos ta konmemorá 65 aña pasá ku Stichting Wilhelmina Kankerfonds a lanta. Dus nos no ke laga e fecha aki bai sin ku nos por sigui eduká nos pueblo di Aruba. P'esei tambe nos tin un symposium awe nochi aki na Marriott Hotel ku nos oradornan ta Dr. Darianani, Dr. Franca. Nos tin tambe pa tur esnan ku ta puntra sifranan, nos tin Eugene Maduro, ku ta bai papia algo di sifranan di poblashon di Aruba. I tambe nos tin un studiante di Universidat di Aruba, ku ta den su PhD, ta hasiendo un research en kuanto kiko nan por saka afó for di aloe vera pa un kura pa kanser. Mi tabata tin oportunidat i danki na awe en felis memoria señora Ina Guda Hermelijn, ku señora aki a aserká mi na kantor unda mi tabata traha, mi traha ku examenbureau, anto el a pidi mi pa mi drenta Wilhelmina Fonds, señora, ami a puntr'é: "En wat stelt dat voor?" E di ku mi kankerbestrijding. Jonan e momento ei asina ku m'a hasi. Mi di kuné, mi no por pasobra, m'a ripará e luna ku nan tin e kampaña, ku ta luna di aprel. E di ku mi, ai si. Anto mi no por a ning'é. Mi no por a ning'é, mi ta kòrda ku na aprel, m'a yega aprel 84, m'a drenta Wilhelmina Fonds i ya pa yüni di aña 91 mi tabata presidente di Wilhelmina Fonds. Promé lugá mi ta felisitá Wilhelmina Kankerfonds ku nan 65 aniversario, un logro hopi grandi despues di hopi aña trahando i manera m'a tuma nota ku Almi Kuerpo, ku ta señora Cruz, ku Lupina Cruz, ku a duna kon e fondo aki a kuminsá eksistí i tur esnan ku voluntarionan kon el a traha ku Almi Kuerpo tambe komo sekretaria i trabou voluntario. Tambe a tuma nota di otro persona ku ta señora German, Lola German, ku a duna su bista kon el a traha tambe òf trahando tambe den e fondo akinan unda ku nan ta hasi thuiszorg, dus ku ta kuida pashèntnan ora ku nan ta den fase terminal, i mi mes a tuma nota vários okashon di trabou ku nan ta hasi, ku ta un sumamente importante i valioso, i tambe comfort ku nan ta duna tambe e persona, e pashènt, na momento ku e mester di dje momento di sufrimentu, i ta un trabou, bo ta bisa bon palabra pa gradisí e bunita trabou ku ta wòrdu hasi. I tambe señora Lily Prins tambe a duna su punto di bista i tambe kon el a drenta den fundashon, kon nan a bin aserk'é pa drenta fundashon i ku e tabata tin su trabou asina okupá na examenbureau, pero toch el a tuma e reto aki i te ainda dus e ta e bo ta bisa e presidente tambe honorario di e Wilhelmina Kankerfonds.